Bubu mamam ya. Mama apa ini mah? Biskuit sama susu. Itu kan popok dijadiin apa namanya mah? Slab. Sleber. Gak apa-apa, soalnya panjang. Kalau itu Bubu pendek udah doang. gede ya bubu ya. Enak deh. Nah, dia suka kok. Hari ini suasananya dingin banget di sini guys. Kabutnya luar biasa di depan. Apa dek? Ih, jorok. Udah. Udah ya. Kaget ya dek ya. Kan. Maaf ya nak ya. Maaf aduh. Maaf ya dek. Kaget. Dah mamam anak pintar, mamamnya sambil duduk ya. Nggak boleh sambil gendong ya. Coba. Oh maunya ini mamam sendiri. Tapi nggak boleh, masih kecil. Oh, dia kalau ngeliatin kamera heboh sih. Apa? Ini sing. Ah, ah. Oh,